Pamiarsa, usaha nyagayang Sanur pinaka wewidangan zona hijau COVID-19 rajeg kalaksanayang. Kakawitin antuk ngicen vaksinasi majeng krama miwah pamikarya ring wewidangan irika. Vaksinasi sane kalaksanayang ring Puskesmas 2 Denpasar Selatan puniki taler kaselehin langsung Panglima TNI, Marsikal TNI Hadi Tjahjanto miwah Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo kasarengin Gubernur Bali Wayan Koster. Wali Kota Denpasar, I G.N. Djayanegara sasampun nyarengin seselah vaksinasi maosang, kunjungan Panglima TNI Marsikal TNI Hadi Tjahjanto, S.I.P., sareng Kapolri Jenderal Polisi Doktorandus Listyo Sigit Prabowo, M.Si., ngicen apresiasi majeng pamargin vaksinasi ring Kota Denpasar. Napi malih Sanur kadadosang genah pariwisata sane kasiagayang pinaka zona hijau. Sajeroning utsaha digelis program vaksinasi, Pemkot Denpasar pacang nglaksanayang vaksinasi berbasis dusun utawi wewidangan sane nyarengang baga saking perguruan tinggi miwah sarana kesehatan sane lianan. Pemkot Denpasar taler sampun nabdabin makatah genah posko ring wewidangan Sanur, ring pamargin vaksinasi majeng angga pariwisata miwah krama Sanur. Posko inucap kawantu saking Dandim 1611 Badung miwah Polresta Denpasar. Kawentenan posko vaksinasi puniki katargetang sawilang posko sida nglaksanayang vaksinasi antuk 100 diri araina. Ngeniang Sanur zona hijau, samian krama ring Sanur pacang kaicen vaksin, luira sane madue KTP Denpasar wiadin pamikarya sane meneng ring Sanur. Lianan punika, Pemkot taler maprakanti sareng hotel sajeroning nglaksanayang vaksinasi majeng karyawan sane kapusatang ring makatah hotel ring Sanur. Malarapan rencana Sanur kadadosang zona hijau puniki, pamungkahan wisata Sanur pinaka destinasi wisata kaptiang sida gelis kalaksanayang. Lianan punika, Kadis Kesehatan Doktor Luh Putu Sri Armini maosang, sajeroning nyokong Sanur zona hijau, paiketan dane sampun netapang 10 genah vaksinasi majeng krama miwah angga pariwisata. Pamargin vaksinasi ring wewidangan Sanur sida kapuputang ring panguntat bulan Mei. Bisnis Bali nguningayang.